fallait m'apprécier. Juste une seconde. Hein? Ça y est, j'ai trouvé. C'était la nuit avant Noël. Dans la maison, tout était calme. Pas un bruit, pas un cri, pas même une souris. Les chaussettes, bien sagement pendues à la cheminée, attendaient le Père Noël. Allait-il arriver? Les enfants, blottis dans leur lit bien au chaud, rêvaient de friandises, de bonbons, de gâteaux. Maman sous son fichu et moi sous mon bonnet étions prêts à dormir toute une longue nuit d'hiver. Quand, dehors, sur la pelouse, un grand bruit retentit, je bondis hors du lit pour voir ce qui se passait. Vers la fenêtre, je volais comme un éclair. J'écartais les volets, j'ouvrais grand la croisée. La lune, sur la neige fraîchement tombée, brillait comme en plein jour. C'est alors que mes yeux s'écarquillèrent devant un traîneau minuscule et vis tout petit renne. Conduit par un vieux bonhomme si gai et si vif, que je devinai aussitôt que c'était le Père Noël. Plus rapide que les aigles, ses coursiers galopaient, et lui il sifflait, il criait, il les appelait. Allons tous deux, allons danseurs, allons fringants et renardes, en avant comète, en avant Cupidon, en avant tonnerre et éclair, au-dessus du porche, par-delà le mur. Allons, au galop, plus vite encore. Comme les feuilles mortes qui, chassées par l'ouragan, devant un obstacle, montent jusqu'au ciel. Ainsi, au-dessus du toit, volèrent les coursiers, tirant un traîneau plein de jouets et le Père Noël. Et, en un clin d'œil, j'entendis sur les toits caracoler les petits sabots. Tandis que je me retournais, le Père Noël descendit d'un bond par la cheminée. Il était vêtu de fourrure de la tête aux pieds. Ses habits étaient souillés de cendre et de suie. Sur son dos, il avait jeté un sac plein de jouets. On eût dit un colporteur prêt à ouvrir son ballot. Comme ses yeux pétillaient, comme ses fossettes riaient. Ses joues étaient des roses, son nez une cerise. Sa drôle de petite bouche était tendue comme un arc, et la barbe de son menton blanche comme neige. Il serrait entre ses dents un tuyau de pipe, et la fumée dessinait une couronne autour de sa tête. Il avait un visage rond et un petit ventre dodu qui s'agitait quand il riait, comme un bol plein de flancs. Joufflu et dodu, c'était un joyeux lutin, et je ne pus m'empêcher de rire en le voyant. Un clin d'œil et un mouvement de tête me firent vite comprendre que je n'avais rien à craindre. Sans un mot, il se mit bientôt à l'ouvrage. Il remplit toutes les chaussettes, puis il se détourna d'un coup. Et, se frottant le nez, il inclina la tête et repartit par la cheminée. Il se précipita vers son traîneau, siffla son attelage, et ils s'envolèrent, légers comme des plumes. Mais je l'entendis s'écrier avant qu'il ne disparaisse. Merry Christmas! Ho, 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 ho.